Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng ƀuôn sang khăp ƀing hăng lŏn dah tơlơi yet leh ruă ruê ră anai ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi dleh dlan mơnuih ƀuôn sang pô ta đuaĭ kơdŏp yua hăng mơnuih kơnuk kơna Yuan tui ngă sat. Yua anŭn ñu tui ngă sat tơ kơpĭ kơpet ƀu djơ̆ phrâo anai ôh met wa ayŏng ƀuôn sang. Ta ƀuh lu mơ̆ng rơnŭk ơi yă ta mơ̆ng đưm đă ta hlâo laih. Samơ̆ kơ tơlơi anai ta ƀuh lu laih yua hơget ană ƀuôn sang ta ƀu khĭn pơkơdơ̆ng, ƀu sŏng ngă, ƀu thâo lĕ ôh. Kơbiă mơ̆ng tơlơi ta đing met wa. Anŭn yơh tơlơi đing sa čô mơnuih ngă bruă lŏn čar, ƀôdah sa čô mơnuih ngă pơ̆k, ƀôdah sa čô mơnuih ngă hma, ñu ƀu thâo jing ôh. Yua hơget ta lĕ ñu ƀu thâo jing, yua dah ñu đing. Ñu đing ñu lĕ hiư̆m pă, sang anai kâo ngă thâo mơjăng thâo klă ih. Ƀôdah kơ ngă hma anai thâo hmâo boh thâo klă. Laih dơ̆ng tơlơi đuaĭ hyu, ƀôdah tơlơi rah mă akan kar kaĭ mơ̆n. Anŭn tơlơi sa čô bruă đing lĕ ƀu thâo jing ôh. Yua anŭn ană ƀuôn sang ta lu mơnuih thâo khăp kơ lŏn čar. Lu mơnuih thâo krăn Yuan ngă sat. Lu mơnuih thâo hil nač kơ ƀing kơnuk kơna rŏh. Samơ̆ ƀiă mơnuih đôč tui pơdah ayŏng ƀuôn sang ah. Yua hơget lĕ? Ñu ƀu thâo nao ngă ôh. Yua anŭn ñu hil kơ Yuan mă lŏn ñu. Ñu ƀu thâo ngă ôh, anŭn ñu mưč kơ Yuan, đa đuaĭ čar adih, đuaĭ čar anai. Ñu đuaĭ lĕ ƀu djơ̆ đuaĭ kơ tơlơi yua ñu thâo krăn lŏn čar ôh. Ñu đuaĭ yua arăng ñu hil kơ arăng đôč. Pô thâo krăn lŏn čar ƀiă đôč. Yua hơget lĕ ƀing thâo lŏ, thâo lŏn, bruă lŏn čar kơ ñu pô hiư̆m pă, ñu ƀu wơr ôh. Grăp thŭn, grăp blan, tơ ñu hmâo tơlơi gum gôp. Laih dơ̆ng ñu thâo pơit hră arăng, pơit pơdih, pơit anai kiăng tui duah hăng tơlơi geh găl. Mă bruă pơkơnă ƀuôn sang Dega ta pô. Lu mơnuih ră anai ƀing mă bruă ƀlŏr ih thâo mơ̆. Mă bruă ƀlŏr hơnai lĕ hiư̆m pă, ñu lĕ ta ƀu kiăng ngă ôh. Mi thâo Prăng ƀuh ñu lĕ. Arăng krao pơ kơ ta, tha kiăng lĕ ta mă thŭn 2001 bruă ta ur kiăng laih. Tơ anai ta đăm ngă anai, ta djai. Ih ƀuh laih, hrơi tăm brơi blan tăm dih hiư̆m pă. Lŏn ala, čư̆ čan kyâo pơtâo, ană ƀuôn sang ur krao čŏk hia ngut hning, laih kơ anih ñit ñu kring, kring Dak Lak. Ngă sang čŏk sang, ngă hma čŏk hma mơ̆n. Pă anŭn nao nao, ka ƀu lĕ čŏk ngă sang, čŏk sang ngă hma, ngă čŏk hma. Lŏn djai hơdơr pô kăn hmâo lơi. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ. Laih dơ̆ng, gah anih kring Phú Thiện, kar kaĭ mơ̆n hrơi tăm brơi. Phrâo mơ̆ mă anŭn mă iâu anai pơsă taih. Djai hơdip mơ̆n. Laih dơ̆ng, hrơi anai dơ̆ng, pơ anih ƀôn Čruh Pơnan, ñu plư hăng tơlơi đaŏ. Gah pôl đaŏ Baptist ñu lĕ. Wơ̆t kơnuk kơna Yuan tăm ñu plư, ñu mŭt tơma hrŏm ƀơi anŭn. Ñu kiăng iâu mơthưr. Hiư̆m pă ñu pơtô kơ tơlơi ruă ruê kơ ană ƀuôn sang. Ñu hmư̆ tơlơi ñu ruă ruê mơ̆ng anŭn. Ñu lĕ đưm đă ră hlâo sui laih ană ƀuôn sang Dega ta dŏ anih, ƀơi anai tơnap sui laih. Ta đaŏ jrôk jơlan ñu lĕ. Hmư̆ mơ̆ng Mi. Anŭn ñu lĕ, tơlơi đaŏ ta hmâo jơ̆ hmư̆ Mi, hmư̆ Prăng, tơlơi đaŏ ta pô. Laih kơnuk kơna ta pô hiam, ñu lĕ ƀuh yơh. Anŭn yơh tơlơi đaŏ hiư̆m pă. Tui ta lĕ, tui ñu lĕ kơnuk kơna ta pô hiam. Tui ih lăng Nguyễn Phú Trọng, Phạm Minh Chính, ông Tô Lâm, hiư̆m pă ñu hmâo tơlơi đaŏ mơ̆ hă? Anŭn yơh brơi ta ih thâo met wa. Ƀing ñu ƀu hmâo tơlơi đaŏ ôh. Tơlơi đaŏ tơ ñu lĕ tơlơi đaŏ kơ yua kơ prăk. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam ñu thâo krăn Ơi Adai ôh. Ñu thâo krăn kơ rup trah, ñu thâo krăn kơ Hồ Chí Minh ñu pô đôč. Ñu ƀu thâo krăn ih đaŏ Ơi Adai ôh. Yua hơget lĕ, pơjeh ƀing ñu. Mơ̆ng pă ñu rai pơjeh ñu mơ̆n deh. Ih thâo mơ̆, tơlơi đaŏ ñu, kơkuh kơ ñu, kơkuh rup trah ƀơi. Anai tơgrai tơ ñu. Yang ñu anŭn. Ih ƀuh yơh yang ñu lĕ. Ñu lĕ con cháu ñu ròng tiền ñu lĕ, yua ih ƀuh mơ̆. 100 trứng ñu lĕ ñu pơhmutu, yŏng lịch sử ñu anŭn. 50 đĭ hăng čư̆, 50 kơdâo pơia. Anŭn anai ñu lĕ jing sa đĭ. Con cháu lŏk hŏng ñu yua. Anŭn anai ta hiư̆m pă djơ̆ mơ̆ ta mơnuih thâo mơboh mơ̆ ta mơnuih Ơi Adai hrih pơjing. Pơ kơ ƀing Yuan, ñu lĕ pơjeh ñu lĕ thâo mơboh ñu, ala ñu. Anai tơgrai, ñu thâo boh ñu Yuan, ñu thâo čeh, thâo boh, yua ñu mơ̆ng ia. Yua anŭn met wa, kơ tơlơi anai kơmơi brơi kơ ană ƀuôn sang ta thâo, ană ta mơjrôk jơlan ôh. Yuan hăng ta lĕ ñu pha ria. Tơlơi pơmĭn Yuan, tơlơi pơmĭn Jrai ta ñu pha ria. Anŭn kơ pơhmutu Yuan anai kơ Yuan. Yuan lĕ ñu hơ̆k mơak ñu nao ƀiă rơsĭ. Hơ̆k mơak ñu lăng dŏ siam, hơ̆k mơak lĕ ñu kiăng ƀơ̆ng čơnap, hơ̆k mơak lĕ thâo plư. Lĕ Yuan ñu anŭn. Anŭn ană ƀôn sang ta ih thâo mơ̆, ană ƀôn sang ta pă, khă dah ih nao pơ Mi, khă dah ih dŏ pă čar ih dŏ anŭn. Ih ƀu thâo wơr ôh ñăm hla plôm ih. Anai yơh. Tơlơi phiăn ta anŭn. Leh tơlơi phiăn ih mơak ih mơ̆ či dŏ mơ̆ng čư̆. Leh tơ ih hmâo hma ih, ih lăng hma tơlơi mơak ta yơh. Ƀhơr angin mơ̆ng ngŏ tơlơi mơak črê ta anŭn. Pơ Yuan ñu mơak thành phố ñu. Yua anŭn yơh, kơ tơlơi mơi mơtă Yuan lĕ hơdip hăng ta hăng ñu phara. Anŭn lu ayŏng adơi ta tơña kơ mơi. Hiư̆m pă ayŏng, hiư̆m pă miêt. Ră anai ană ƀôn sang Đêga ta ƀlŏr lu pơmă yơh, tlĕ lu mơ̆, tơlơi ƀlŏr lu mơ̆. Bơnai thâo ƀlŏr mơ̆, đakơi thâo ƀlŏr mơ̆. Anŭn yơh tơlơi ƀlŏr ih hơdip hăng Yuan ih khŏm thâo ƀlŏr yơh. Anŭn yơh tŭk ngư kơ kâo Yuan ñu lĕ mơ̆n. Kơ̆n mơ̆k tơ đen, kơ̆n đen tơ sang anai yơh. Pih pang bruă tơlơi hơdip, bruă ƀơi ih jĕ tăm ih khŏm anŭn yơh. Đơđa lĕ ƀuh kâo anai ană čri bê anai ƀu thâo dŏ tah tơlơi Jrai, dŏ tơlơi Yuan đôč či thâo. Yua hơget lĕ ih dŏ hăng Yuan, ih khŏm dŏ thâo dŏ tơlơi Yuan. Yua hơget lĕ Jrai, Jrai ta wơr pih hă, hơnai lĕ riêng ană ƀôn sang Đêga ta hơnai lĕ 99% lĕ thâo kơ tơlơi Yuan yơh lu. Tơlơi Jrai ta ƀiă mơnuih thâo lĕ. Anai hơbôh plơi kơ tlâo čô pă čô thâo dŏ tơlơi Jrai. Tăp năng ñit ñu kring gah dŏ ƀơi mơ̆ng thành phố thị trấn hơnai lĕ ƀing ană ƀôn sang Đêga ta lĕ hiư̆m pă. Đa pơhiăp mơlui hĭ boh pơhiăp Jrai. Ta lĕ anai hrăm hră. Hiư̆m pă, anai hŏk tơ ñu lĕ. Đa đĭ deh đĭ xe tơ yơh, ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ. Pơ tơlơi ta hmâo ƀu ƀuh hmâo hrăm ôh. Anŭn tơlơi anai lĕ jing ƀu djơ̆ soh ta pô ôh mĕt wa. Jing soh hăng tơlơi Yuan. Tơ ñu dưm kơ ta kiăng ñu lăm hĭ huă hĭ pih pang. Kơ tơlơi boh pơhiăp phong tục tập quán Đêga ta pô. Ñu lui hĭ, anŭn ñu čang. Samơ̆ pih pang bruă yua ta bơni Ơi Adai, yua mă mơ̆ng ta hmâo tơlơi đaŏ. Jing tơlơi đaŏ lĕ ñu hmâo boh pơhiăp Ơi Adai. Jing tơlơi Jrai. Anŭn yơh, dah dŏ ta mơnuih Jrai, ta khŏm thâo krăn tơlơi Jrai ta pô. Pơ dah tơlơi Đê, ta khŏm thâo krăn tơlơi Đê. Pơ dah tơlơi Bahnar, ta khŏm thâo krăn tơlơi Bahnar. Yua dah lĕ arăng ta mă bruă ƀơi lŏn anai lĕ, arăng kiaŏ tŭ tơlơi phiăn ih hơdip. Yuan pia phong tục tập quán. Anŭn kah arăng thâo ih sa čô mơnuih hmâo lŏn čar. Yua hơget Yuan ñu huĭ pơmă lĕ ih hmâo lŏn čar. Ñu huĭ ih dŏ djă phong tục tập quán. Tơlơi phiăn ih, ih ƀuh Yuan hơnai kah kring pơkŏn kâo ƀu thâo ôh. Kring kơ mơi lĕ ñu yua blơi kă tơi mĕt wa. Blơi, dŏ pơsơi, dŏ kơyâo ră trah anŭn arăng ngă rup kra. Ƀôdah rup mơnuih dŏ pơmem ană, dŏ ƀơi pŏng ƀơi pơsat anŭn ñu blơi yơh, kơ mơi dih. Čar arăng pơkơi plơi pơkŏn kâo ƀu thâo lĕ ôh. Samơ̆ plơi kơ mơi hmâo anŭn. Yua hơget ñu mă anŭn ñu blơi anŭn pih pang ƀing kŏ mô, kŏ mô ta anai, ƀing pô trai tơi ta anai, ñu blơi anŭn ƀing kŏ, hơkă tơnap ta anŭn. Ñu blơi lĕ hơget či pă ñu pia, ñu blơi ñu pia anŭn bảo tàng ñu dih. Pơ tơdah arăng tơña hiư̆m pă, ñu lĕ phong tục tập quán ñu. Tơl lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Samơ̆ tơlơi anŭn ƀing ñu Yuan hmâo phong tục tập quán ôh. Leh dơ̆ng. Kơ tơlơi công trình UNESCO kar kaĭ mơ̆. Ih ƀuh mơ̆ Yuan rĭm thŭn, hơget ñu iâu ta anai ayun suang ƀơi anih Pleiku. Ñu kiăng mă tơlơi phiăn anŭn, ñu lĕ anai lĕ tơlơi phiăn mơnuih Việt Nam. 54 anh em dân tộc ñu lĕ. Tơlơi anai, anai yơh, công trình phŭn yơh, ñu lĕ. Tơlơi čŏng tong čing, tơlơi ayun suang anai dih, rĭm thŭn anŭn. Samơ̆ ñu ƀu thâo công trình UNESCO anai lĕ toàn thế giới arăng chấp nhận lŏn čar ƀơi. Mơnuih ƀơi ñu hmâo čing anŭn, mơnuih ƀơi ñu hmâo xây dựng, kơdrăp anai ñu yua kơdrăp dih. Anŭn yơh jing pô hmâo lŏn čar. Tơdah či boh čar lĕ ñu ƀu hmâo kơdrăp ôh. Ñu ƀu hmâo tơlơi phiăn ôh. Hiư̆m pă, arăng lĕ ñu mơnuih, người dân bản địa mơ̆, arăng lĕ ñu mơnuih di cư đôč. Yua anŭn Yuan hơnai ñu huĭ mĕt wa ƀôn sang. Ñu huĭ pơmă yơh, arăng yap ta mơnuih người dân bản địa. Ñu ƀu ơ ôh, ñu nao ƀơi anih, mă bruă ƀôn gŭm lĕ, ñu lĕ ta lĕ mơnuih di cư, mơnuih thuộc địa đôč. Thuộc địa với người dân bản địa lĕ ñu phara. Thuộc địa lĕ tui hăng ƀing ñu mơ̆n. Ñu yap mă ta dơ̆ thŭn 75, ta hăng ñu hrŏm. Anŭn tơlơi hrŏm hiư̆m ta ƀă thâo hrŏm lĕ, ta hmâo hrŏm hăng ñu ôh. Ñu lĕ Yuan mơ̆ng miền Bắc ñu trŭn pơ ta. Ñu trŭn pơ ta mơ̆ng thŭn ƀơi, tui gah kring pơkŏn kâo ƀu thâo, tui gah kring kơ mơi Buôn Ma Thuột anai. Ƀôdah Gia Lai anai, lu Yuan trŭn pơ mơi yua dân 54 anŭn. Thŭn 54 ñu trŭn. Anŭn anai yua dân 54. Pơ ƀing miền Bắc, hiư̆m pă, ñu trŭn tơl kông prŏ anai đôč mĕt wa. Trŭn. Dân 54 lĕ ñu trŭn ñu hmâo phă dlê ôh, yua ñu ƀiă. Ñu yua dân 54, dân Nam đa. Hmâo mơ̆ dân Bắc ñu trŭn sa lĕ kơ dlê kơ mrŏng lu. Ñu kơnơ̆ng ñu trŭn pơ ta lĕ ñu sĭ krem. Sĭ kăn krô ñu, sĭ prăk ñu, sĭ măm anai yơh. Ñu plih mă kơtor, plih mă pơdê. Lu yơh ñu plih mă hơdip Yuan pia sống qua ngày đôč. Tơ ră anai hiư̆m pă ta ƀuh. Ñu trŭn ñu lĕ lŏn nhà nước, ƀu djơ̆ lŏn ană ƀôn sang ta kơ Đêga ta tah. Yua anŭn mơ̆ng thế giới anai arăng thâo krăn kơ bruă ñu ƀlŏr. Arăng ƀuh kơ bruă ñu plư. Arăng lăng kơ bruă ñu ƀu djơ̆ ôh, tơlơi mă bruă anŭn arăng lên án, pơdah kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan soh tơlơi phiăn ană mơnuih. Laih dơ̆ng tŭ juă kơ tơlơi đaŏ.